Ni nini shida leo? Naki okirete iga? Tongongwanera inge ekebe? Eh? Yaani life yabeire enkong'u. Eshida nere? I never thought life inaweza fikia hapa. Imagine nonya konyora breakfast eshida enyomba eye. Ai. Kemanyi. Kwani obogima obo ndi bwachagete otanye gokwana gento buna ekio? Oromete. Gose noo twainge naye igoro, tokwaneti kende, inche naboka narora tiga ng'iche gokokwania, gwachakire gokwana na okirete yaani tobwati morembe. Ebirama mbitibete amange. Lakini togontebia gose nomanyete inche mpaka ngokonye ase nkonyara. Ntebie mochando ng'ai ore, inki? Orwarete? Yeah. Mbosibori oigwete bobe? Yeah. Shante, ninki rende omochando noro? Na unakaa kulia ninki? Yaani omanyete buna tore iga koragera na egasi. Waa. Yeah, even kukula imekuwa shida. Yaani korwa tata na mama batotige it's been so hard. Obogima buna obo inche nabomaete pi. Ilikuanga buna nsoke ngende ntare ng'iche nyore everything is catered for. Lakini look at us now, mara mara mjengo ngokora. Mara gento nkeiyo mbwate ngocha nyomba nyora baikaransete tu igo enchera ebariete, ndoche nonye buna Shantale are aa siku hizi. But omaete tiga ngotebie, obogima barobwo nabo bore igo, obogima ngochenchi bore. This is so hard on us, imagine gose boria abande kogenda esukuru, nako nakora nonye diploma but. So hard on us. Yaani I don't know what to do. I'm sorry. Wacha nitaona vile naweza kusaidia. I'm sorry. Um, timaeti gose I'm asking too much. Yaya gose nomanyete I can do anything for you. But you have to promise me one thing. Nini? Mm. Nimbwate akaborimo gete ase gete, oboremo obo, nagorete ne chibesa chia ekiombe. Mosacha one tamanyeti gose nimbobwate. Bono ase twabogorete bagateba ng'a boise koira emetienyi yaani emiaka etato iga gose ebere gose ene, rigori nabo okonyora riakinire. But unfortunately rigori riria ndanya gosuka korwa iga aria ase riakorete ki? Ase riria twagorete rende chibesa chiria oranyore koonia maybe oraonie one 200, 180 iga. So torochi ne chibesa chingiya ake, inche tiga ndete chibesa chiria chiane, gotatiga ekero nachi ching'oni oboremo boria ndete tobeke ebiashara. Kwarorire, ekero nabe twabekire ebiashara, ase korwa ebiashara biria bitokonye, so that you can eat, you can pay your rent, nabo okoo at least yaani amajukumu aria amake amake nabo ogo ogoakana ng'aki oroche. That's, that's a good idea. Lakini babe ebesa, ebesa inche nyetagete urgently. As in, ebesa ebiashara nabo togocha konyora. But for now, ebinto yaani, nonye rent omanyete tindagakana metienyi ebere, oyio noyo ogatato. Sijalipa. Inki otanya gonteberia? So ka onye gekonyarekana I need almost 250. Umesema nabo okwane 200 or 180. Tema tema tonyore 250 nabo nkorigia inchera ende yonsi nyore. Nisaidie ndusie nonya gosibora nyomba aa ekiagera abese nonya koigwenda na abanto be chipigipigi yaani obeire isiko aa mpaka narosire koma ndo at least omanyete. Lakini inche omanyete tari ngokora iga igoro ya bosibori, gose nomanyete bosibori omino buna ang'angete. Nimaete. Inche tingo gose ngokora egese But- inche naye ng'anchete by the way nakupenda naye ng'anchete that's why ngokora igo. Okay, nakupenda. nimekubali ngoenda nde ng'oni ngoe chibesa lakini you promise me one thing. And what is that? Timbasi gokonyora na moiseke mong'ao. Inse gokonyora na omoiseke omong'ao, Bono haki ya Mungu oye tindochi bono gento omoiseke nda. omong'ao nki ngokorera nki otari Ebisaka na ebigo okonya gokwana kwanera iga iga na iga aria. Yaani omonto Oraise kong'aina bono nkwane naende omonto o. omonto nagokorera egento buna ekio alafu naende ochake kominyoka minyoka na Eh, ebisaka abamura ba rero nabo orakore igo. I can't do that to you. Manya oroche embisete oboremo buna nanya gotebia mosacha one, tabomaeti. Nigo Lakini ase nakomorokera mosacha oo. Okay, oyio omonto oria Igo tomenyete inche nere. inche inche nki? Aa gose naye omonto oria tomenyete nere rende, gose omanyete ere naro ororo. Lakini babe torochie ne chance aba bagende at least mbabe mbeke basiborie esukuru, Chantal nere agende nkoenda are esukuru very soon, alafu bono gwacha iga freely anytime you want. So nonye iko poa. Nikae na wawili. Babere. Gese oria aro ase eng'encho nabwo ekenyoro emaete. Ee bono gose lasima mbere iga naende narora chinsa iga na nacharoka gocha igoro lasima Oria ba otindete rioka. batoke babe gose inche lasima ndare ororo. Bono naye okogechwa kometi naro nkwang'anchete karo. Mbe gese nakwancha kimaete ng'a ebinto nkonya gosu gosuka bire, oche obe oyone Igo bono Oteti bosibori gakogenda, Chantal gakoigora esukuru, ing'a nyemenye iga. Yeah, tokong'a no Erende bono torochi rochi nokong'aina torochi na gwatebire. Yeah, iga abwo nachi gosamba. Egento ogokora, tuna tunapata hiyo do, mbaye basoke, alafu bono gwacha free anytime gose Eh, gose naki, goteneni. eh, naigure buya babe, thank you. Naende naterema. Aye naye wanchete, karwa otigete konya komoa. Gwakoebire iga. Another one. Ninche. Aye okondoma. Oh. Naye kwaba romantic. Oh, kwaba romantic gokinga oigwe. Sawa, eh, eh. Omweri. Okay. Rimo rimo naende. Ah, Babylon ngonsaria ore. Alafu gese nomanyete kawaida nimbwate zawadi yago. Gochia, gochia. Aria aria, buna eria aria. Tindi gochireba. Oenchete gokana sana. Genda ngochane. Tanga.